أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bekir'in hayatındaki detaylardan bahsediyorduk. Daha birçok detaylar anlatılacaktır. Belli konuşmalarda burada belirtilmiştir. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı nesil, sülale ve soy, nesep bakımından çok bilgiliydi. Ayrıca şiire de çok meraklı idi. Hz. Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh'ı Arapların neslini, sülalesini çok iyi bilirdi. Cübeyr bin Mütem, o da en yüce seviyede bu alanda bilgi sahibiydi. Benim bilgim, soy, sop ve nesil sülale bilgimi Hz. Ebu Bekir'den öğrendim diyordu. Çünkü Hz. Ebu Bekir Kureyş'dendi ve onların hem olumlu hem de olumsuz tarafını biliyordu. Bu nedenle en çok bilgiye sahip olan da ve hiçbir şekilde o başka insanların kötülüklerinden bahsetmiyordu. Hz. Ekil bir Ebu Talip ondan bahsederek Hz. Ekil, Hz. Ebu Bekir onların Kureyş'in nesillerini, sülalelerini, atalarını biliyordu ve hem iyiliklerini hem de kötülüklerini biliyordular. Hz. Akil Kureyş tarafından sevilmiyordu çünkü o insanların kötülüklerinden de bahsediyordu. Hz. Akil Mescid-i Nebeviye'de Arapların Hz. Ebu Bekir'in yanında kalmasıyla onların hakkında öğreniyordu. Hz. Ebu Bekir insanların en iyisiydi. Ne zaman bir zorluk ile karşılaşırsa ona sorardı. Yine Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı söylendiğine göre o Arapların özellikle Kureyş'in soyunu sopunu biliyordu. Özellikle onun özelliklerini biliyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hasan bin Sabit'i atadığında şiirsel olarak bunları söylüyordu Hazreti Hasan. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Kureyş'le ilgili olarak ben Kureyş'ten olduğuma göre nasıl onlarla konuşursun? Onunlar hakkında nasıl konuşursun? Hazreti Hasan bin Sabit, ben sanki yağdan kıl çeker gibi konuşurum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem git Hazreti Ebu Bekir'e git ve Arapların tarihini, soyunu, hapını onlardan öğrendi. Daha onları söylemeden, şiirleri söylemeden Hazreti Bekir'e gider ve kadınların ve erkeklerle ilgili beni yönlendirirdi. Hazreti Hasan Mekke halkı
Hazreti Ebu Bekir belki de seni bu şiirle ilgili olarak sana seni yönlendirmiştir demişlerdi. चुनांचे जब हज़रत हसन के ये अशार मक्का जाते तो मक्के वाले कहते Hazreti Ebu Bekir de पीछे अबू बकर की रहनुमाई और मशवरा शामिल है। tarihle ilgili olarak हज़रत अबू बकर इल्मुल अंसाब की तरह bilgisi vardı. Tam şiir değildi ama şiirlere ilgisi vardı. Tarihçiler इसी तरह हज़रत अबू o şiir söylemiş midir, söylememiş midir? शायर तो ना थे लेकिन Belki söylemiştir veya söylememiştir. Esas olarak tarihçiler hatta belli şiirleri Ebu Bekir'in söyledikleri şeyleri de söylemişlerdir. Yine birçok 25 şiir derleme vardır ki Türkiye'de bu basılmış ve bu Hazreti Ebu Bekir'in şiiridir derler. Yine başka birisi bunu analize ederek 25 कसायद पर मुश्तमिल एक मखतूत Hazreti Ebu Bekir ilahi olarak bu şiirleri almıştır. Takkab'da, Siret İbn Hişam'da Hazreti Ebu Bekir şiirleri söylemiştir kendisi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümü üzerine ve onun gömülmesinden sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu bu dizeleri, şiirleri söylemiştir ve bunun da tercümesi şöyle. Ey göz, senin ağlamaya, yaşı dökmeye hakkın vardır ve hiçbir zaman bu gözyaşlarını dökmeye bırakma. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümü üzerine ey en iyi insan, sen bu gözyaşlarını dök. Kralların kralı, insanların dostu, Rabbine ibadet eden kişi Allah Teala'nın selamı üzerine olsun. O hayattan ayrıldıktan sonra hayatın ne önemi var? Bu insan bizden ayrılmıştır. Şimdi artık nasıl rahatlık bulabiliriz? Biz hayatta beraber olduğumuzda keşke ölümde de beraber olsaydık. Onun derin bilgisi, Hazreti Ebu Bekir'in bilgisiyle ilgili olarak onun çok derinden bilgisi vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah Teala kişiye hayatı veya Allah Teala'yı seçmek için seçenek verirse o Allah Teala'yı seçmişti. Bunu söyleyince Hazreti Ebu Bekir ağlamaya başladı. Birisi bu yaşlı adama ne oldu? Allah Teala bir kişiye Allah ile hayatı vermiştir ve seçim hakkını vermiştir. Bu insan niçin ağlıyor? Hazreti Ebu Bekir aramızdan en bilgili kişiydi. Hazreti Ebu Bekir'e Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ağlama dedi ona. Hiç şüphesiz bütün insanlar arasında bana arkadaşlıkta en yakın, zenginliğini feda eden Hazreti Ebu Bekir'di. Eğer birisine Halil olarak seçseydim Hazreti Ebu Bekir olacaktı. İslam'da onun sevgisi vardır. Camide ancak Hazreti Ebu Bekir'in kapısı açık kalmalıdır. Diğer kapılar kapanmalıdır. Ben bunu geçmişte de bahsettim. Yine bahsedeceğim diyor huzur. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu kapının ve pencerenin açık olmasıyla ilgili olarak bunu yine bahsedeceğiz. Hazreti 2. Halife Hazretleri bununla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in son günlerinde bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak hitap etti. Ey kişi, Allah Teala'nın bir dostu vardır ve ona Allah Teala hitap etti. Ben sana seçenek veriyorum. Bu hayatta ya bu hayatı ya da Allah Teala'nın yakın olmayı seçebilirsin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu bahsedince Hazreti Ebu Bekir ağlamaya başladı. Hazreti Ömer kızdı Hazreti Ebu Bekir'in ağladığını görünce. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka insanlardan bahsediyordu. Şu kişiye
seçenek verdi diyordu. Hayat veya Allah Teala'ya dönmesi için. O kişi Allah Teala'ya yakınlığı seçti. Bu yaşlı insan niçin ağlıyordu Hazreti Ebubekir? Hazreti Ebubekir titriyordu ve öyle ağlıyordu ki teselli bulamamıştı. Sonunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle sevgisi vardı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak Allah Teala'nın dışında bir halil olarak seçmesi gereken varsa o da Hazreti Ebubekir'di. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Hazreti Ebubekir'in tabii ki ağlaması haklıydı. Bizim tarafımızdan biz aptalca muamele ediyorduk. Vaat edilen Mesih sallallahu vesselam Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu öyle Kur'an-ı Kerim'in bilgisi verilmişti ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim El yevme ekmeltu dinikum ve etmemte aleyhim nimeti ve bu ayet-i kerimeyi okuduğunda Hazreti Ebubekir yine ağlamaya başladı. Bu yaşlı adam niçin ağlıyor dedi birisi. Çünkü bu ayet-i kerimede Hazreti Ebubekir bu ayet-i kerimede ben Allah Teala'nın peygamberini hatırlıyorum ve onun vefatını hatırlıyorum dedi. İşte bu peygamber bizim liderimiz idi ve misyonunu bitirdikten sonra bu dünyadan ayrılır. Aynen bu dünyaya gelmesinin nedeni bu misyonerle bu misyonerliği tamamlayınca El-yevme ekmeltu lekum dinekum bu ayet-i kerimeyi bu dininizi size tamamladım dediğinde bu ayet-i kerime onun misyonu tamamlanmıştı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in görevini bitirdiğini biliyordu ve onun için Hazreti Ebubekir'in kapısı açık kalmalıydı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem hadiste de söylendiği gibi bütün bu caminin bütün kapıları ve pencereleri kapanmalıdır. Çünkü bu cami ilahi bir işareti vardır. Hazreti Ebubekir'in kapısı kapanmayacaktı. Çünkü bu hikmetin, Allah Teala'nın hikmetinin derinliği daima orada Hazreti Ebubekir'e tecelli etmiş ve Hazreti Ebubekir onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra bile anlamıştı. Allah Teala'nın Resulü diyor Peygamber Efendimiz'le ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ve mollaların dediği gibi hiç şey tecelli etmemiştir. Hazreti İbrahim aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in altın bilezikle ilgili olarak bu maddi bir bilezikle ilgili değil, onda mucizevi bir şey vardı söylediğinde. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'e Kur'an-ı Kerim'in en büyük bilgisi verilmişti. Onun içindir ki bu şekilde onu yorumlamıştı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem benim inancıma göre bu böyle ise takvanın gereği buydu. Hazreti Ebubekir bunu kabul etmeliydi. Bununla birlikte biz burada Kur'an-ı Kerim'de buna aykırı olan bir şeye rastlamadık. Müslüman mollalara soralım. Hazreti Ebubekir'i akıllı mıydı? Zekası var mıydı? Hazreti Ebubekir ona Sıddık denmiyor muydu? Hazreti Ebubekir ilk önce Resulünün halifesiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ona ilk görev verilmişti ve son derece İslam için misyonunu yerine getirmişti. En tehlikeli muhaliflik tehlikesini ortadan kaldırmıştı. Bütün başarılarını bir tarafa bırakalım. Niçin Hazreti Ebubekir minbere çıkmıştı? Doğruluğu söylemek için. Muhammed'in illa Resul
Kat halatta min kablihir resul. Bunu okuduğunda bu bütün peygamberler, önceki peygamberler ölmüştür. Bu insanları anlatmamış mıdır İsa Aleyhisselam da öldü diye. Bunu okuduğunda çok güçlü bir tartışma vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölmüştü ve hayatta değildi. Bunu açıklayarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem El yevme ekmeltu lekum dinikum, bu gün sizin dininizi mükemmelleştirdim. Hem dininizi hem de kitabınızı mükemmelleştirdim. Bu ayeti kerime okunduğunda Hazreti Ebubekir ağlamaya başladı. Ey yaşlı insan, niçin ağlıyorsun diye sordular. Bu ayeti kerimeden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünün yakın olduğunu anladım. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in misyonu tamamlandı ve artık onun ölümü yaklaştı dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu Hazreti Ebubekir'den duyunca en anlayışlı olan kişi Hazreti Ebubekir'dir. Eğer bu hayatta birini arkadaş olarak tutmam gerekiyorsa Hazreti Ebubekir'indi. Camide bütün kapıları kapatınız ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kapılarını açık tutun. Yani bu arkadaş olarak ben bunu tutacağım. Kapıları kapatın, onun kapısını açık tutun demek. Bununla ne alakası vardır? Cami Allah Teala'nın evidir ve o ilahi bilginin kaynağıdır. Onun içindir ki Hz. Ebubekir'in iç pencereleri de açıktır bu dünyada. Yoksa bunun anlamı sahabeler bundan ayrıldı demek değildir. Aralarında da çok bilgili sahabeler vardı. Fakat Hz. Ebubekir'in bilgisi ve anlayışı son derece daha başında, sonunda ve arasında bile bu bilgileri derin anlayışı, bilgisi vardı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiğine göre Hz. Ebubekir radıyallahu anhu son derece deneyimli ve bilgili ve ileri gören bir kişiydi. O birçok gizlilikleri anlamıştı. Savaşlara katıldı. Birçok savaşlara katıldı. Birçok çöllerden geçti. Birçok savaşlara katıldı. Birçok sırları, gizemleri açıkladı. Ve birçok insanları reforme etti. Ve birçok karışıklıkları kökünü kazıdı. Ve birçok seyahat araçlarına çok seyahat etti ve birçok topraklardan geçti ve son derece deneyimli ve toleranslı ve sabırlı oldu. Allah Teala kendi Kur'an-ı Kerim'deki ayetine göre onu refakat, arkadaş olarak seçmişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve o övülmüştü de ayrıca. Bu alametti, bir alametti ki o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği bir kişiler arasındaydı. Esas olarak o çok sevgiliydi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve o bağlıydı. O bağlılıkla doğmuştu ve onun içindeydi. Doğal olarak ona işlenmişti bağlılık. Allah Teala son derece yüce, bütün meseleleri anlardı. O gerekli olduğunda suyu temin ederdi. Ebu Kahafa'ya özel bir nimet vermişti. Onu özel bir kişi yapmıştı Allah Teala. O son derece doğru olan bir kişiydi. Allah Teala son derece illa tazhuru ve nasallallahu ahracehu'llezî keferu sa'ani siyuneyni izma fil gari izlekulu sahibihi la tahzan illallahu ma'ana ve endelallahu sakinetehu aleyhi ve ayyedehu bi cunudihi duruha ve ceala kelimetellezine keferu suf'a ve kelimetullahu hiyel ülya vallahu azizül hakim.
अलैहि व अय्यदहु बिजुनूदिन लम तरोहा व अय्यदहु बिजुनूदिन लम तरोहा व जअल कलिमतल्लज़ीना कफरू व जअल कलिमतल्लज़ीना कफरू सुफला Hz. Ebu Bekir'le ilgili olarak वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम söylenenler Hazreti İbni Binaz bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi diyor ve ey Allah Teala'nın peygamberi ben rüyamda bulutları gördüm ve orada और अगर तुम इस रसूल की tertemiz bir yağ geliyordu, tereyağı ve bazıları alıyor, bazıları az alıyordu. Sonra bir ip gördüm ve gök yüzüne çıkıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ipi tutmuş ve gökyüzüne çıktı. Başka bir kişi de bu ipe sarıldı ve gökyüzüne çıktı. Ve ondan sonra başka bir kişi geldi, yine gökyüzüne çıktı. Yine başka bir kişi bu ipi tutunca o ip koptu ve onu tekrar bağladı. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anhu bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bahsetti. Ey Allah Teala'nın Resulü ben bu rüyayı tefsir edeyim isterseniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olur dedi, sen tefsir et de dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bulutlar gölge veren İslam'dır. Bu bulutlardan inen bal ve temiz tereyağı bu bilgidir ve Kur'an-ı Kerim'den faydalanmaktır. Başka bir kelimeyle Kur'an-ı Kerim'in bilgisini kazananlar bazıları daha fazla, bazıları daha az istifade eder. Göğe çıkan bu ip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu halata ipe tutulmuş ve göğe çıkmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra başka bir kişi de onu tutmuş ve onun için bu yükselmektir. Ondan sonra başka bir kişi de yine yükselmiştir aynı şekilde ve başka bir kişi daha gelince ondan sonra bu devam bitmiştir. Fakat onu tekrar bağlamış ve tekrar bir kere daha kalkmıştır göğe. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamam söylediğin doğru ama bazıları ise doğru değildir dedi. Hz. Ebu Bekir ey Allah Teala'nın Resulü Allah Teala'ya yemin ederim ki lütfen beni doğrula. Ben söylediğim hangisi doğru hangisi yanlıştır bu tabirim. Hz. Ebu Bekir'e dua etme, yemin etme. Doğru rüya tabiri açıkça söylenir ve o zaman da ne söylemişsen doğrudur, ne yanlış olarak söylemişsen o da yeter dedi. İbn-i Şahab'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir rüya görmüştü. Bu rüyada bunu Hazreti Ebu Bekir'e söyledi. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi ben rüyamda bir birbirimizden biraz ileriydik. Ey Allah Teala'nın Resulü buna şahit oluncaya kadar mutlu edecektir ve senin gözlerin rahatlayacaktır dedi Hazreti Ebu Bekir. Bunu 3 kere söyledi. 3. kez ey Ebu Bekir ben bir rüya gördüm. Sen ve ben bir yere gidiyorduk. Senden birkaç adım ben öndeydim. Ey Allah Teala'nın Resulü dedi. Allah Teala rahmetine ve affına yükselsin. Ben birkaç yıl daha kalacağım hayatta dedi. Bu Hazreti Ebu Bekir'in tabiriydi ve esas olarak da gerçekten bu öyle olmuştu.
Hazreti Ebubekir'in hanımı, Hazreti Ebubekir'in hanımı, ben 3 ayın düştüğünü gördüm. Ben yerimdeydim. 3 ay düştü. Hazreti Ayşe, ben bunu babamla ilgili olarak düşündüm. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gömülmesinden sonra Hazreti Ebubekir, Hazreti Ayşe'nin kapalı olduğu bir zamanda senin gördüğün o ay en iyisiydi. Hazreti Ebu Rahman Ebu Leyla şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben kara keçileri gördüm ve arkasında başka keçileri gördüm. Bununla ilgili olarak Hazreti Ebubekir, ey Allah Teala'nın Resulü, bunun anlamı Araplar sizi takip edecektir ve Arap olmayanlar da onları takip edecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bu işte melekler de bunu böylece tefsir ettiler. Rüyaların tabiri böyleydi. Şimdi esas olarak Müslüm olan ilk Müslüman kimdi? Söylendiğine göre Hazreti Ebubekir'di. Hazreti Ammar bin Yasir, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onu öyle önce ilk İslam'ın dönemlerinde gördüm ki sadece 5 kişi vardı onunla beraber. 2 kadın ve Hazreti Ebubekir'di. Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak bir not vardı orada ve şöyle diyor. Hazreti Ebubekir'e Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kim ilk önce inanmıştı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kendi misyonuna başladığında ilk önce ona inanan Hazreti Hatice'ydi. 1 dakika bile tereddüt etmedi ona inanmakta. Hazreti Hatice'den sonra erkekler arasında ilk inanan, orada bir tarihçiler arasında uyuşmazlık vardır. Bazıları Hazreti Ebubekir Ebu Kahafa, bazıları Hazreti Ali, o zaman 10 yaşındaydı. Diğerleri ise Hazreti Zeyd bin Haris onun kölesiydi. Benim fikrime göre, diyor Hazreti Mirza Beşir Ahmet, bu saçma bir tartışmadır. Hazreti bir Haris'e Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evinde yaşıyordu ve onun ailesindendi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne söylerse ona inanırlar ve onu takip ederlerdi. Onun için ki bu öyle çok gençti onlar ve çocuktu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ailesindendi. Hatta kelime olarak bir şeyi kabul etmeleri gerekmezdi. Ne söyleniyorsa aralarından hepsini Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu en kararlı olan ve inanan, o insanlar arasında en inanandı. Onun esaletinden dolayı Kureyş arasında çok saygı görüldü. İslam'da elde ettiği başka hiç kimse edemedi. Hazreti Ebubekir, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlik iddiasını duyunca hemen kabul etti. Bütün hayatını, malını, zamanını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i desteklemek için kullandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri arasında Hazreti Ebubekir'i en saygı olarak ve sevilen olarak bulmuştu. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölümünden sonra ilk halife oldu ve Hazreti Ebubekir'in 10 yıllık halifeliği esnasında son derece bilgili ve beceriydi. Avrupa'da Doğu bilimcilerinden bir tanesi Hazreti Ebubekir'in Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e inandığını, ilk olarak inandığını söylüyor ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o hiçbir zaman kendisini kandırmamıştı. Gerçek olarak peygamber, Allah-u Teala'nın peygamberi olduğuna inanmıştı. Semi olmuyor da bu
Doğu bilimcilerin fikriyle aynı fikirdeydi. Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd bin Harisa'nın dışında 5 kişiydi var. Onlar İslamiyet'i kabul edenler. Hazreti Ebubekir'in tebliğiyle inandılar ve hepsi öyle sahabeler oldular ki İslam'da onlar İslamiyet'in en yüce insanları haline geldiler. Bunlar 5 kişi İslam'ı kabul etmişti Hazreti Ebubekir'in tebliğiyle. Onlar öylesine şahane kişilerdi ki onların isimleri Hazreti Osman bin Affan, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas, Hazreti Zübeyir bin Affan, Hazreti Talha bin Ubaydullah. Bütün bu 5 ashab aşra mübaşşira yani cennetlik olanlar onlara bu hayatlarında bile müjde verilmişti. Çok yakındı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tavsiyede bulunurdu. Bir nedenle cemaat üyelerine mali fedakarlıktan bahsederken bu olaydan bahsetti 2. Halife Hazretleri Müslim Maud. Hiçbir şekilde mali fedakarlıkta hiçbir şekilde itiraz etmediler onlar ve çok memnun oldular. Bana fırsat verildi ilk önce diye mutlu oldular ve hiç korkmadılar. Esas olarak onlar gururlandılar ve Allah-u Teala'ya şükrettiler ki fedakarlık Allah-u Teala'nın yolunda fedakarlık yapmalarından dolayı bunun sonucu yüce bir makama eriştiler. Hz. Ebubekir'in fedakarlıkları veya onun yaptığı fırsatlar ona hizmet etme fırsatları verildiğinde bu niçin bana verildi veya niçin bana fırsat verildi veya niçin ben bunu yapayım dememişti ve tam bunun aksine kendisini ortaya koymuştu tehlikede, fedakarlıkta Allah-u Teala'ya olan yapılı. Bu Hazreti Ömer bile bu makama gitmemişti. İlk fedakarlığı yapan oydu. Tehlikeli zamanda İslamiyet'in kabulünde Hazreti Ömer de çok ona kötü davranıldı. Diğer sahabeler hicret edildiler, Habşa'ya gittiler, Abeseni'ye gittiler. Bütün bunlara rağmen onlar eziyet gördüler. Fakat Hazreti Ebubekir'in yaptığı fedakarlıklar ilk dönemde Hazreti Ömer o seviyeye gelmemişti. Bunun için Hazreti Ömer bir zaman birbirleri arasında bir anlaşmazlık vardı. Hazreti Resul-i Ekrem sen İslamiyet'i reddettiğinde Hazreti Ebubekir İslamiyet'i kabul etti. Sen İslamiyet'e karşı geldiğinde o kabul etti İslamiyet'i. Sen niçin ona karşı geliyorsun? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i ilk önce kabul ettiğini söylüyor. Hazreti Ömer bile fedakarlık yapmıştı ve zorluklarla karşılaşmıştı. Fakat Ebubekir de bu fedakarlıkları yapmasından dolayı mutluydu, gururluydu. Önce Mekke'nin ele geçirilmesinden sonra ben buna inanayım dememişti. Bütün dünyanın zenginliklerini ona verseler bile o Allah-u Teala'nın ona verdiği makama tercih etmişti. Dünyanın zenginlikleri onun ayağına serilmişti ama o onlara bir tekme atıp Allah-u Teala'nın kendisine verdiği manevi zenginlikleri tercih etmişti. Hiç kimse diyebilir mi ki Hz. Ebubekir niçin bana bu fırsat verildi de ben bu fedakarlıkları yapayım veya bana niçin bu görev verildi de ben bunları yapayım? Hiç demiş olabilir mi? Hiç kimse bunu iddia edebilir mi? Tabii ki değil. Tam aksine o mutlulukla, memnuniyetle kendisini tehlikeye atmıştı. O mutlulukla, sevinerek bütün zorlukların üstesinden gelmişti. Ve mutlulukla Allah-u Teala'nın yolunda fedakarlık yapmak için kendini ortaya atmıştı. Bu şekilde Hazreti Ömer bile bu kadar fedakarlıkta bulunamamıştı.
Çünkü ilk defa inanan kişiye ilk defa fedakarlık yapma fırsatı verilmiştir. İslamiyet'in ilk döneminde, İslamiyet'in ilk kabulünde bile çok tehlikeli bir durum vardı ve Hazreti Ömer'e çok zulüm yapılmıştı. Diğer sahabeler kendi topraklarından çıkartılmış, Habşa'ya onlar hicret etmişlerdi ve onlar ayrıca Abasine'ye göç etmişlerdi. Bütün bunlara rağmen Hazreti Ebubekir'in bu elde ettiği manevi durumlar tabii ilk dönemlerde yaptığı fedakarlık ve inançlarından dolayıydı. Fakat Hazreti Ömer onun kazandığı bu makama erişememişti. Kölelerin serbest bırakılmasıyla ilgili olarak Hazreti Ömer, Ebu Bekir, Sayyidina ve Atıka Sayyidina yani velala. Ebu Bekir bizim liderimizdir. O bizim Hazreti Bilal'e kendi parasıyla birçok köleyi 66 köleyi özgür bırakmıştır. Hazreti Bilal, Ömer bin Fiyara, Zinira, Allah Teala onlardan razı olsun, Nadia ve kızı Bana Muammel ve Hümmü Eveys'in hizmetçisi. Bütün bunları özgür bıraktı Hazreti Ebu Bekir ve çok büyük bir makamı oldu. İkinci Halife Hazretleri şöyle buyuruyor. Hazreti Ebu Bekir gibi bütün Mekke ona saygı göstermişti. O ne kazanmışsa kölelerin serbest bırakılması için harcardı. Bir gün Mekke'den çıkıyordu ve oranın liderlerinden birisi ona nereye gittiğini sordu. O da bu şehirde bana huzur yok, artık ben buradan gidiyorum, başka bir yere gideceğim dedi. O kişi, o önde gelen amir, senin gibi böyle bir dindar kişi burayı bırakırsan bütün şehir mahvolacaktır. Ben seni koruyacağım dedi. Hazreti Ebu Bekir onun korumasına girdi. Sabahleyin kalkınca Kur'an okumaya başladı ve kadınlar, çocuklar kulaklarını duvara dayayarak Kur'an'ı dinlemeye başladılar. Herkes, her çocuk, her kadın bunun anlamını biliyordu ve bu Kur'an'dan etkilendiler. Bu etrafa yayılınca Mekke'de karışıklık çıktı ve herkes kendi dinlerini kaybedecek diye düşündüler. Birisi, niçin Hazreti Ebu Bekir'i onu koruyorsunuz dedi. Şif gelerek sen bu şekilde Kur'an okuma dedi. Hazreti Ebu Bekir, benden bu korumanı kaldır dedi. Ben Kur'an okumayı durduramam. Ve o amir onun korumasını kaldırdı. Bu öyle bir takva ve terbiyesinin ve temizliğinin bir örneğiydi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu insanlar hakaret ediyorlardı, fakat Ebu Bekir'den öylesine etkilenmişlerdi ki onun o şehirden gidişiyle ilgili olarak ona inanmışlardı. İyi bir insanın oradan gitmemesi gerektiğini biliyorlardı. Namaz kıldırmakla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunmadığı sürece birkaç kişi Mescid-i Nebevi'de namaz kıldırılacaktı. Bunların arasında Hazreti Ebu Bekir de vardı. Hazreti Ebu Bekir'in nimetlerinden birisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in son günlerinde, özellikle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı üzerine Hazreti Ebu Bekir namazları kıldıracaktı. Bununla ilgili olarak Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le olan kişiler için orada bulunduğu sürece hiç kimse namazını kıldırmasın.
Asbat'ın bildirdiğine göre, Hazreti Ayşe'den duyduğuna göre o zamanda जब आपकी जगह खड़े होंगे तो लोगों को नमाज namazın yüceliğinden bahsederek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem दोबारा फरमाया çok hasta olduğunda आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वही bu hastalıktan ölmüştü. O zaman ezan तो फिर फरमाया और कहा okundu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'e söyleyin namazı kıldırsın dedi. Hazreti Ebubekir कहो कि वो लोगों को नमाज पढ़ाए orada तब हज़रत अबू बकर निकले kalpten kalp olarak çok yumuşaktı, yumuşak kalpliydi. Orada duygulanırdı kıldırması için namazı. Yine bir kişi yine onun yumuşak kalpli olduğunu söyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine siz Yusuf'un kadınları gibisiniz. Onun gibi konuşuyorsunuz. Ebu Bekir'e söyleyin. O namazı kıldırsın. O zaman Hazreti Ebu Bekir namazı kıldırmaya gitti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi hissetti kendisini ve kendi durumu birazcık normale döndü. Ondan sonra iki kişinin koluna girmiş olarak camiye götürüldü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi sanki onu görür gibiyim diyor gibi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayakları yerde sürünüyordu. Çünkü o iki kişi tarafından destekleniyordu. O yürüyemiyordu ve o yerde sürükleniyordu. Hazreti Ebubekir onun olduğunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in olduğunu görünce arkaya geçmek istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu orada durmasını istedi. Ve gelerek Hazreti Ebubekir'in yanında durdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enas bin Malik Ensari o bana haber verdi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul et ve onu kabul ettim ve onun arkadaşlarını kabul ettim. Hazreti Ebubekir onların namazlarını kıldırırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hastalığı döneminde o zaman pazartesiydi ve saflarda duruyorduk. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi elbisesini açarak orada arkada yüzü Kur'an-ı Kerim'i yansıtıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok mutlu oldu ve tebessüm etti. Biz de şimdi mutluluktan dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e baktık. O zaman Hazreti Ebubekir arkaya geçti ve ki böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şimdi namazı kıldıracak düşündü. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sen namazını kıldır diye ve ondan sonra yüzünü tekrar kapatarak aynı gün vefat etti. O günlerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem değil Hazreti Ömer kıldırdı. Hazreti Abdullah bin Zama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece hasta olduğunda ben Müslümanlarla beraberdim. Hazreti Bilal ezan okudu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiye söyleyin namazı kıldırsın. Hazreti Abdullah bin Zaman geldi ve Hazreti Ömer de orada olduğunu gördü. Hazreti Ebubekir'in olmadığını fark etti. Ey Ömer ayağa kalk da namazı kıldır dedi. Ve ileri girerek Allahu Ekber dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun sesini duyunca Hazreti Ömer'in sesini güçlü bir sesi vardı. Onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir nerede dedi. Allah Teala Müslüman ve onu reddeder ve Müslümanlar da Hazreti Ebubekir'i çağırdılar ve ondan sonra Hazreti Ömer namazı kıldırmıştı. Hazreti Ebubekir tekrar namazı kıldırdı. Başka bir söylentide Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in sesini duydu ve dışarıya çıktı. Ta ki o esas olarak başını çıkartarak hayır hayır dedi. Ebu Kuhafa yani Hazreti Ebubekir olmalıdır namazı kıldıran. Bu şekilde biraz morali bozuldu. Şimdi daha da Müslüm Ahmet bin Hanbel'de bunun açıklamasını da görürüz. Hazreti Ömer geldiğinde Hazreti Abdullah bin Zamma Hazreti Ömer'e namazı kıldırmasını istedi. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sana benim namaz kıldırmamı istediğini zannediyorum. Aksi halde hiçbir zaman namaz kıldırmazdım. Bunun üzerine Abdullah bin Zaman cevap verdi.
Ben Hazreti Ebubekir'i göremiyorum. Belki de ondan sonra namazı kıldırmaya sen layıksın. Ben de onun için düşündüm ve yoksa direkt olarak size söylemedim. Bu Müsned bin Ahmet'ten. Çocuklara sevgisiyle ilgili olarak bir yazarın bildirdiğine göre Hazreti Ebubekir çocuklarına çok sevgisi vardı. Kendi davranışlarıyla, sözleriyle sık sık bunu gösterirdi. Abdurrahman büyük oğlu ayrı olarak yaşardı. Evinde Hazreti Ebubekir sorumluydu. Büyük kızı Hazreti Esma'nın evliliğinde Hazreti Zübeyir bin Ammam başından itibaren çok mali olarak zorlukları vardı. Hizmetçileri bile yoktu. Evinde Hazreti Esma bütün işleri yapardı. Hamur yoğururdu, elbiseleri yıkardı, dikerdi ve ayrıca hurma çekirdeklerini alır kullanır ve atları da saman yedirirdi. Hazreti Ebubekir bunu görünce onlara bir hizmetçi gönderdi ve onlara baksınlar diye. Hazreti Esma hizmetçiyi göndermekle beni bir yerde özgür bıraktı dedi. Bir kişi hanımının sevgisinden dolayı cihada gidemiyordu. Hazreti Abdullah'ın hanımına olan sevgisinden dolayı cihada gitmiyordu ve Hazreti Ebubekir onu boşa dedi. Bununla ilgili Hazreti birçok şiirler söylendi Atka. Hazreti Ebubekir bunu duyunca fikrini değiştirdi ve hanımına dönmesini istedi. Hazreti Ebubekir'le beraberdim. Onun evine gittik. Hazreti uzanmıştı. Ateşi vardı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona gelerek nasılsın deyip alnından öptü. İnşallah gelecekte de bu detaylardan yine bahsetmeye devam edeceğim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر